Ko te rei hiwa te kaumā whetunga, tāne te kaumā iwa tau miraroi ho te pake ke taki ono ruarau rima te kau mita heat 7 of 7. Lane 1, puke kohe Wellington High School, te wharekura o Maua. Lane 3, te kura tuarua o Rahui Pōkega, Cullinan College, te kura kaupapa Māori o ngā tapuai, te wharekura o Kirikiriroa, te kura o Matapihi, Lindisfarne College, te Aute College. We have a black and a red flag just over the start line. Green flag, whānau. We have lane 4, te kura tuarua o Rahui Pōkega tērā. Whare kura o Kirikiriroa in lane 7. Lane 7 pushing lane 5 in there, Cullinan College. Beautiful racing I tēnei rā. There we have lane 7. Rātou katoa e hia tūranga ana I te whiringa whai te hei a pōpō. Beautiful racing tāne mā. This is the last of our heats races for today for the W6 250 metres. Incredible stuff, you young fellas out there. That was the J19 boys in the final with the W6 250 metre heats. That was the second to last heat of the day in there. Also the second to last race of the schedule. You know what, Tikoko, though, you did hear that correct. That was the second to last race of the day. We've done it in the final. Actually, these fellas have done a lot, not much actually. It's awesome. I love it for me. You fellas from me. You would have asked me a couple of years ago, like, oh, succession, someone else had a power. Nope, actually would have liked that. I was still second this year. Come back every year, actually, I don't know what it's. I thought you can come back every year. E te iwi kua tai ki te whakatepehanga o ngā reihi mo te rangi tuarua o te whakataitai kura tuarua o te motu mo te tau. Rua mano rua te kauma ono e mihi ana kia New Zealand Sports Collective, Caltex, Baileys, Apollo, Whakata Māori, Pure Athletic, te wānanga o Aotearoa, te Waiariki Pūrea Trust, te Taurawhiri Sports New Zealand, High Performance Sports New Zealand, Tūhaurangi Tribal Authority, ACC School Sport, Etahiti Nui Pub Charity, Grassroots Trust, Aotearoa Gaming Trust, NZCT, e mihi hoki ana kia koutou I whakau mai, whakarongo mai, I mātaki mai, hei a pōpō e te whānau, Mauri ora!